chibai ule van hi October ni som sang hi le som hi pakhat Sunday ania September chunga in dauna a Military Council sipai zasari samruk pariat an thi thu le liam tur zan hi somhnen om thu National Unity Government NUG in thu chua siama mi puilama mi za samruk pali thi in liam tur zale pakuan om in kana thlen tamna ber hi Sagaing region chunga ni in tumza somriat pali chuaka chuti chung chuan sipai za somkwa paruk le mi pui somriat pakuan thi Myanmar ma business capital tia soithai renguna chuan September thachungin bom voi somruk panga puaka Myanmar ram chung bom puak zinga 34% hi renguna thleng ti sia tani hemi chungchanga hian Military Council lam chuan thu chua pakhat man la nei ve lo ani ni khat chung lakin target somni pakua bayin firfiak sipai somngan thi Myanmar ram hun then khata October ni riat khan target somni pakua chu tual chung PDF tenan baya Military Council sipai somnga velan tha thu National Unity Government NUG in thu chu asiam Kachin State Sian State Sagaing Region Magwe Region le Mandalay Region chunga melma target mun som pariat rorel na mun sari sumdon na mun li avain hun somni pakua chu bayani thu hriatani chung target baina a chuan Military Council sipai somli pasarian thia bom hmanga baina a sipai tam takan hliama a hmuna thil thlenga chuan hei ai po in an tamjok thayani ti in NUG chuan a chuta NUG sarkar chuan September ni sari khan mi puilam dam kho chu thainan mani in van na beile thaina di day chu lo puang towa chumi hnu atangin sipai thi le hliam chu ani telina tam chho zela rengun le Mandalay region baka mun sang sanga ni tin sipai thunaina du lo na lan tirna kongzo chu mi puilamin an la huai khot reng ani rengun le Mandalay ya nizan khan bom puak le na sa a Miao Township Chaujet Police Station beini in Military Council sipai somli velan thia thi cheya po sipai ruang som pasari phuman nia DPI na sipai som pahnian thi firfiak sipai te mi puilamin an beiled na October thachungin asang chho zela rengun le Mandalay ya nizan khan bom puak na sa ti sia tani Sagaing Region Miao Township Chaujet Police Station PDF tang kopteran beya Military Council somli velan thi ti sia tania Sagaing Region DPI Township in kana chuakin Military Council sipai som pahnian thi ti sia tani DPI PDF mi pakhat soidan chuan siam chop shot ganin gan beya liam tur ta tan pui tur le sipai thi ruang la tura local sipai ui chau rual holam chu mun hnia bomin kan bei me de khu a zudor bula tum khat kan beya sipai ui chau motor pakhat a chia liam tur anom nual chumi hnu DPI kholuna bom pani in kan beya sipai ui chau pariatan thi tina soi Sagaing Region thi chenya po Military Council lam sipai ruang som pasari chu ye po than muala an phum ti sia tania Myanmar rampum puya Military Council te beile na asang chhohle ti sia tani so township in kana chuakin firfiak sipai panga thi in som anin hliam Magwe Region so township October ni riat jinglam khan tual chung PDF Revolution Army tangrual le Military Council sipai ten in ka pa firfiak sipai pangaya tam an thi ba ka som item lo an hliam ti so PDF ten thu chuan siam October ni riat jinglam dar sari le mini somli panga vel khan khu chang khu atangaron chuak Military Council sipai tele PDF tangrual sipai te chu khomar lama dar card chung anin ka pa so PDF lamin silailian mangan ka ma sakba ka tangrual sipai te bom ka ma puwa boka wangin firfiak sipai panga e tamthi in soman hliama so PDF lama po pakhata thi ve bok ti sia tani so PDF lam chuan tual chung hun sang sanga in kana chua thairenga wangin mi puite chu sipai ho chet lana mun le kalna hnai vai om lo tur le atul to pani lo chuan jin chuak wak lo turin sia tirnan lo chua bok ani Cochrane tono tui kho thabul KNU area chunga lut firfiak sipai ten bom rap puakin pathuman thi Karen State Cochrane Township Asia kongpui bul tono tui kho thanai via operation nei tum firfiak Military Council sipai LIB zanga samnga paruk pol te chu KNL brigade ruk ran volna hun chunga anin kula October ni kuajing lam khan mi pathumin bom ra pu wangin annun an chan ti sia tani KNU lama mi pakhat chuan thil sendan chu
Asia kongpui bul KNU ran vul na mun tono tui kho hlom na bula nia ni zan lama tangin sipai ho chon in kula jing lama KNL le sipai te omna lama an ron luta chuta chuan bom an pok ta ni sipai pathum an thi ti in khetten media hril ani October ni khat po khan ko grai khobul Asia kongpuya Southeast Regional Commander General Kukumawa Jinkonga Security Latu Military Council sipai ta chu DKBA Paul Kalsangten Jing Lamdar Kuavel Khan an lokapa G1 rank officer pakhat telin sipai pangazet an kap hluma chumi hnu chuan firfiak sipai lam chu lung oi lo le phubalak tumni om takin Asia kongpui bulvela force in lak belin operation anon nei chhotan ti sia tani Phapun Township Military Council taruat veng number thumna administrator ka hlumani Karen State Phapun Township kama Mount Khua sipai taruat veng number thumna administrator tan awachu October ni kuwa jing lamdari lemni somni pangavel khan tu ti sia lomi pani in silain voilin ka pa athingal ti sia tani tol chomi pakhat chuan ani chu thuneina lak ani hnuwa administrator aron nia tunma chuan in zalal ania khinsai variety store atanga a bazar zo holam a in kota ka hlumani ama a administrator chu NLD lama on deuh zawk wangin sipai laminan paithla a ani hi an ruat ani tan aw hian mipuite hne so thei hle ani tina soi Phapun Township hi KNU thuneina hmun ani rualin BGF ho pon che chuak thina tuna chuan firfiak sipai lampo in force in lak belin englai po in kana chuana township pakhat ani mungyu a sipai motor in zui boma ba ini in pahnia kang Sakang region mungyu a industrial zone konga military council sipai motor pali in zui chu nimin October ni kuwa jing lamdar kuavel khan boma ba ini in sipai motor pahnia kanga sipai then khatin hliaman tur thu abul hnai ommi puitenan soi sipai motor pali jinga pahnian bom fuwa a hnuailam kangin a chia sipai pahni aya tlem loten hliaman tura private car varin aron phur ti in mitam hutu mi pakhatina soya sipai motor pali baitu te hi PDF South Mungyua le Mungyua Heroes Group Mungyua Naiking tang kopten ni ti sia tania nimin khan Mungyua khopui chunga boma baina tumthum athleng ani Mungyua nadlu thaipan administrator office bula nimin jing lamdar kwavel khan police motor pakhat po in boma bai alo tok to ani Tedim Township Heinzen Khua Military Council sipaiten in kul Chin State Tedim Township kalele tedim inkar Heinzen Khua mi omlo na ina Military Council sipaitelutin bungrothen khatan lak thu tol chumi tenan soi kalimio tangin Military Council sipai teng pani sipai motor somni chuang nimin October ni kuwa jinglam khan Tedim Township lampanin an kala Heinzen khobula silain ka pa khomi puiten hlawin an tlan chelom tinan soi sipai motor somni chuang le teng pani nan lo kala khuwa an lu ma in silain ka vak vaka khuwa an lo thlen chuan mi omlo na in kar chia in bungru an ruksak bu fai bag ni vok pakhat computer pani phone pani thleng le thirbel te pon la tun thlengin sipai motor pathum chu Heinzen khu an la om ti in tol chumi tenan soi ani firfiak Military Council tenena in biang na nei thei an ni lo thu karen ni sipai ho tu General Sobi thu ana soi tun din huna firfiak Military Council tenena in biang na nei thei ani lo thu karen ni army KS sipai ho tu luber General Sobu thu an October ni kuwa karen ni control area KA military training batch somsari pakhat zora in khoma asoi chua kani Military Council sipaiten kaya karen ni state in dauna anla chok chuak renga chu karen ni army le mipui veng him tu sipaiten anlo ma chon zel boka min ang hleyan thunei na lak nu atanga firfiak sipaitele karen ni tangruwa sipaite in kara in kana chuak to za chu voi somria chuang ani towa mipui noi khatle singa velin mani in le lo tlan sanin mun sanga aral tlanin an kho samek bokani moya wari navy sipai kempa sipai pathumten CDM lutin mipui laman tang tanin tai region ye phiu township kampo hmuna inkul moya wari navy kempa deputy sergeant pakhalle sipai pani ten an kem chu asanin mipui laman tan thu mipui ve hum tupol ten thu chuan siam
September ni som pakua po khan mamakam bo thiarkara moya wati navy campus sipai pasari ten an kem chu asana mi puilaman tan thu riatani Khayan township chunga administrator somli pali chuang an bang to Rangoon region Khayan township khochung veng som palia administrator telin khosang sanga administrator somli pali te chu anin hnu do vek to thu tual chung mi tenan soi administrator bang turin Khayan township mi pui veng hum tu pol chuan October ni thuma tang khan warning an lo petoa chu wangin Khayan township khochunga veng som pali le khosomnga paruka administrator somli pali te chu October ni kwa theng khan an lo in hnuk dok to a township chunga veng le kholal azat ve chuang chu an bang to ti na ni administrator ho in hnu dona chan beratana chuan laman siam chu an chung nun na atana a hlo thon om thu le an hesel na that lo wanga ni deuh bera le in hnuk dok lo veng le kholal te chu October ni som pari atheng hun top pek an ni thu PDF Khayan pol chuan thu chuan siam ani NSPNC le political party then khat ne pido anin mukhom Military Council din National Solidarity and Peace Negotiation Committee NSPNC le political party then khat chu ne pido a October ni ku a anin mukhom thu riatani NSPNC chuan political party somthum vela soma Arakan National Party ANP chuan somna hun a chop chil dew wangin atel theilawa tin ANP Policy Affairs Committee member uthun aw cho chuan RFA asil ani chuan thutluk na siam tur chuan mai chona in mu khom na siam atha chu wangin keini CEC thutluk na laturin har sanna om dewa tin party thunei tu then khat an lo jin chuak boka CEC in thutluk na siam han lo wangin tun tum chu katel theilawani ti ka soi du e ti in a soi uthun aw cho chuan he in mu khom na hian ramchung remna le buana chungchang an soi ngerin thu a soi chuak boka he meeting a hian ANP baka sian ni National Development Party po in an tel theilo tur thu an soya Lisu National Development Party le sian National Democratic Party SNDP ero an tel ngerin om thu riatani Military Council te hian NSPNC chu kumsang ni le somni pakhat February thla khana dina Deputy General Yapi an Chairman Nina Chela he in mu khom ma hian NSPNC chuan Arakan Liberated Party ALP New Moon State Party NMSP Democratic Karen Buddhist Association DKBA le KNU KNLA PC tenen in mu khom na alo nei pui to ani Sagain region a sipai pension to te chung te po tha an ni Sagain region chunga township somthum pasaria September 30 tanga October ni riat thleng khan sipai bang pension to te baka an chung te po tha ni in mi som pani an chuan to thu tual chung mi tenan soi chutianga sipai pension to te le an chung te than ni chungchanga mungyo khobi pakhat chuan October ni riat chhun dar khatvel khan mungyo aung chen ta veng pi thang su kong le teja kong kila ku wazuar IB somnga sipai bang pension to usania fapa utinzo phetia tia ko bok chu silaya ka hlumani tina soya chuba ka September ni somni pakua tlailam darli le chanve po khan mungyo khua yerana pongveng le ti veng inkar tape pintoya puithiam school konga mungyo township atanga sipai pension pola joint secretary utan thia chu silaya ka hlum ani boka tual chung mi pakha chuan mungyo a tun ma hian sipai bang to tele an chung te mi panga aya tlem lo ka hluman ni to thu riatania kan ria chian thei tak takero mi pathum an thi to tina soi chu tianga in thana chu mungyo khwa chau po ni lovin Sagain region chunga township dang Kolin township Kambalu township Khin U township Miang township Tanze township Kale township Minkin township Kata township le Pale township ate po athleng da urang thowa political lama mithiam pakhat chuan munhma then fai na hi sipai le mipui lamin an kalpui ve ve a mipui lam po in gorilla system manga an dole tur thu internet lama chiang takin an tar langa chumi lo dole tura sipai in akal puina a alam tang mipui sipai te aman tang kaya ngai ve thowa ma se chu ti rualin le lama mipui sipai po in sipai pension to tele an chung te chu sipai lam tanga an tin zon ngal boka
chu wangin sipai pension to tele an chung te chu ti hlum an ni ta thina ni ti na soi bom laka biruk na trans khura me chepali chu oxygen khamlo wangin an thi Karen State ba an township ko yin hnuai kholom kana so konga October ni kuwa jing namdar kovel khan trans khur chunga tom me chepali chu oxygen kham khom mulo wangan thi thu tlom ngai pol jinga me pakha chu na soi bom laka biruk na trans khura thita te tanpui tu jinga me pakha chuan khur chunga thosi lo an muta wangin oxygen an tla chamani thaya thita te chu dotin hlai kumsom ruk pathum nomia sai kumsom thum pakwa notin hla hmuai kumsom thum pathum le no i sabei kumsom thum mi te ni in an pali in an thivekani ti na soi an thina trans khur chu lei hnuai fit ruka thuk fit som palia zawa lei ania achunga lein an chila an luna chu fin ni bialin an siamani Karen State Fire Department a thok mi pakha chuan lei hnuai khur ho omdana chuan lei hu chuanan boruak lu chuana thatak siamangaya achung lama mihring luna siam hian oxygen tlak cham ma bi ka chu wangin abang lama boruak lu chuana siam hi oxygen tlak cham na laka mi atan pui thayani ti in ronna thu asoi ani Urban Gorilla Polin Operation Annaya har sanan to tele mi puite siat tur Urban Gorilla Operation chu akalvung chhauzela Rangoon region pakhat chawa po September thale October thachungin firfiak sipaile police baka dalan zavel zet then fai na tholo ni towa rampum anga chu chuan military council nungzui tu te sangkhal le zanga chuang ti hluman ni baka zanga in hliaman tuara chuti rualin in dauna politics le business mun poimo zakwale somnga chuang mi pui sipai ten an bai thei bok ani chuti anga operation nei thei tura chet lak chu underground sipai te tan thil all aya ni lawa leilama operation nei don chuan ama sabarin mi pui a khoitel thayang emti en chian ma sakania chumi hnuwa mi pui vai wa lo deuna firfiak sipai te om theina mun chu abi ka thlangin operation kalpui thina ni chumi hnuwa po har sanna lom cheu zel boka supply phurul le a phurtu tur kongte thlanthia mangaya thlanfu lo chuan le lamzok operation lo nei thut nen innang chingin mishing nun na baka ral thuam thlenga pek angai chang te po om thaya chu Urban Gorilla polte har sat tole in pek na lian tham ani chumi hnuwa underground sipaite vaiwana le mun himlama in son na tur sum budget an kham khop tak an nei ngai lawa atlang puin underground Urban Gorilla polten anral thuam man tur chu an mani paisa lei angai thin bok achan chu anni ho pol tanpui tu tur an ommu mal thin lawa tanpui tur song le tanpui na don hun nga ka lo thudreng la ni theilawa chulai tak chu an har sanna lian tak pakhatani bok chu tiangan har sanna sukyang turin vebur khon ang hanti don se PDF te anga mi puisia ta han intlang zar ang chi la rem si lawa chu tiangan ti chuan tanpui du le tanpui ngam an om lo mai thei boka sum nei lo chuan ei in dam lo le ral thuam lama har sanna om chhozela atopa ril ruwa ti chak rang sia operation nei theilawa chol san hial angai chang te po an tok thin ani soito angin Urban Gorilla polten operation nei donan ve thon ber chu mi puitan a him to kem ti hi ani khopui chunga che turan ni angin mi pui om lo na hmuna operation nei har viawa chu wangin tun hi mi pui lampo mania in ven hun Malaysia na manga firfiak sipaite omna le chetlana mun nena la thai ang bera in thiar fili ma poimo to ani underground pol lamtan mi puite engkim silsia chu thil thai ani lawa mi puiten himdon lo wanga operation kallai thulle te po oma vona thu chu asiam hi amai mai lo ti po mi puila min ria chen saka thahle chuti rualin bomti puana then khata mi puila min du khop lo na le nep ti na te po an nei mai thei achan chu avoi khanna bom thok chaklu tukchi man ngal hi mi puilam ta na himlo na om thin wang te ni ti tha thiamila ato beratan revolution sipaite mi puite ta nan thu cha do chu revolutiona sipaite ru rupun mangchu chakle chaklawa niber lovin atop thlenga do zel hiania mi puilama po anni tan tlem lua omlova thei ang to ka tanpuina lo pek vek hi apoimo hle ti hiani chu wangin Urban Gorilla tele mi puite in kutsuya an thokho zelani chuan hlotlina chu ban phak loka oma chu wangin dikna atana in dona hlotling turin har sanna kara po mi puila minan toy om zelangai don ani
ole khati zong kha voina chanchin thar kan ngai thlak theide chu nia ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye